Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, klarifika insidente ne'ebé akontese iha aeroportu relasiona ho xegada delegasaun atletas portugés sira. Hafoin delegasaun husi nasaun Portugal to'o iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Dili, iha oras 12:30, kinta-feira semana ne'e, tuir kedas mosu krítika husi públiku, ne'ebé kestiona ofisiál no atleta balun prefere sa'e tuir kareta Hilux nia kotuk, no sai virál iha rede sosiál. Relasiona ho kestaun ne'e, Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, klarifika katak situasaun ne'ebé akontese iha aeroportu ne'e la'ós akontese hanesan informasaun sira ne'ebé espalla iha rede sosiál no média balun fó sai. Maibé iha loron 17, atleta portugés sira balun hakarak sa'e tuir kareta tuur de'it iha kareta kotuk, tanba atleta sira rasik mak hakarak tuur iha kareta kotuk, tanba hakarak atu hasai fotografia. Komu ita-boot sira hatene katak ita iha maskotu, Anoi ho Nono ne'e, sa'e hela iha kareta pick-up ne'e, entaun sira mós hakarak sa'e tuir kareta hanesan Nono iha no, para depois hasai foto. Sira hanesan, ha'u bele, ha'u ladún hatene loos, mas ema malae sira karik iha buat rai, buat sira hanesan sira la haree. Entaun sira mai haree Timor ne'e sira hanesan úniku uitoan, sira hakarak halo tuir. Maibé ita-nia ekipa protokolu la autoriza sira atu sa'e pick-up para lori mai to'o iha otél, lae. Sira tun fali para sa'e, para bá. Ha'u bele dehan ba ita-boot sira hotu. Kondisoens transporte ba delegasaun sira aseguradu. Bis ho shuttle bus. Kareta ne'e ha'u bele dehan liu 60 kareta, 70 kareta ne'ebé agora ita prepara para delegasaun. Ne'ebé dehan fali ita la iha kareta kondisoens ba sira ne'e, ita lalika bosok malu. Ha? Ita-boot sira ohin hakarak akompaña sira husi aeroportu mai, mak haree pick-up tula sira mai, la iha ida. Sira sa'e bis, sira sa'e shuttle bus. Tanba regras mak nune'e duni. Se imajina, ita-nia bainaka ida nia sa'e iha kareta ida, depois iha asidente ruma kona-ba nia, sé mak responsabilidade? La'ós nia an mak responsabilidade. Ita Timor hanesan uma-na'in ne'e mak moe. Tanba ne'e ita-nia an hotu-hotu. Tanba ha'u komprende tanba média sosiál agora uza ne'e kan, uza para atu deskredita ema, uza para atu deskredita hanesan ita-nia adversáriu polítiku. Prontu. Tanba ita demokrasia, halo bá. Maibé ba ami, ne'ebé servisu iha Komisaun Jogu Desportivu CPLP, ami sei la hatán buat ida, só ami rezultadu mak fó resposta ba buat sira ne'ebé sira preokupa. Delegasaun husi Portugal ne'ebé mak mai atu partisipa Jogu Desportivu Eskolár Comunidade dos Países de Língua Portuguesa ba dala 12 iha Timor-Leste, hamutuk ema na'in 100 resin, kompostu husi árbitru 11, atletas no ofisiál sira. David Gonçalves, Adriano Verdial, GMN.